ntawm no. Hnub no nrog niam laus tuaj cuv npe tuaj txog hoob hnyiab mas nco hoob hnyiab tshaj. Puas yog? Xyoo tab pais koj kawm hoob dab tsi lawm? Mus xya puas yog? Rau rau siab kawm. Tsis pab xav mab no thiab, npais pab kab mus xij a. Ho kuv ces xyoo no kuv tsis kawm lawm ces, xyoo no tsis kawm lawm ces kuv nco hoob hnyiab tshaj plaws. Ntawm no, peb lub hoob hnyiab yog lub no. Tau ntev tsis tau tuaj, ces zoo li fab fab kawg li. Ua tshav kub kawg li os. Tshav kub tiag tib si mas pom hoob hnyiab zoo siab dhau, tseem muaj muaj siab tiv tshav. Tseem muaj muaj siab tiv tshav tas zog xwb na. Pais pem, pais tso peb lub hoob hnyiab rau saib. Ntawm no, peb cov hoob hnyiab cov no, mej cov thiaum nyob sab nrad lawm thiab. Pais ncig lub vaj loog li no. Tshav kub tshaj plaws li. Ob, tau ntev ntev mas tau tuaj nyob hauv dej no mas haj yam nco tshaj plaws li. Lub hoob hnyiab no hoob hnyiab Phav Las Vej. Lub hoob hnyiab no ces puag thaum tab tej uas yus kawm mus ntawm no ces peb kawm txog tom no ne os. Kawm kawm ces peb txwm kawm ntawd na. Los rau xyoo no kuv tsis kawm mas cov xib fwb yeej qhia tau zoo kawg li thiab os. Mas nco hnyiab tshaj plaws li. Tsis xav tuaj kawm ntawm dua. Qhia zoo heev thiab na. Peb lub zos no na, peb lub zos no ces cov a cas no yeej qhia ntawv rau yus zoo thiab. Tau pais koj kawm ntawv mus xya puas yog? Pom koj sab tes. Pom me me. Ntawm no peb lub hoob hnyiab Phav Las Vej yog lub no. Peb lub hoob hnyiab Phav Las Vej yog lub no. Qhov no ces tus no yog kuv tus no. Hnub no kuv tuaj mus nrog kuv niam laus cuv npe. Xyoo no kuv tsis kawm ntawv, kawm kawg tab sis mas tsis kawm hauv zos no lawm, mus kawm lwm qhov lawm. Peb lub hoob hnyiab no mas ntev ntev mas tuaj txog mas nco kawg li. Nco peb lub hoob hnyiab no, ces tsis xav kawm ntawv kawg li. Rau qhov tias peb lub hoob hnyiab no cov xib fwb kuj qhia ntawv tau zoo heev thiab. Kawm ntawv tau lom zem thiab kawm ntawv tau zoo heev li os. Lwm hnub muaj neeg coob coob, kuv tus no tsis tuaj lawm tab sis kuv tseem tuaj ces kuv mam li tuaj tsom rau peb saib lub sij hawm uas neeg coob coob ntawd. Tej dej no ces muab luaj du lug xwb os. Los mus nrog kuv peb saib peb lub hoob hnyiab os. Peb lub hoob hnyiab tau zoo nkauj kawg na. Lub saum no roob Phav Las Vej tib si pos pos huab kawg li. Peb lub hoob hnyiab ces ncig tag nrho rau lub dej na. Pem no los yeej muaj hoob hnyiab thiab. Pem no los yeej muaj thiab na, pem no yog pab thaum no. Cov sab tim no ces yog mus tub no. No kuj yog mus tub thiab. Ntawm no ces yog mus pais na. Kho siab kawg li thiab os. Ntev ntev mas rov qab tuaj txog tsev kawm ntawv na. Ntawm no ces yog tus noob. Kuv tus noob tseem pais nkaus tshav lawm. Leej twg puas xav paub kuv tus noob lub npe thiab os? Kwv tus noob lub npe hu ua Paj Ntsa no na. Ua tsob mab qham no puag thaum ub peb tuaj zaum zaum tseem me qaiv, zaum no ces loj loj kawg nkaus. Zaum no ces ntxoov tij puag nram no. Sov tiag tiag li os. Sov thiab tseem tshav kub thiab. Thaum los nag mas zoo li los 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 nag, thaum tshav kub mas tshav kub mob tshaj plaws lawm. Tshav kub kawg li hnub no. Ntawm no wb los mus saib kuv niam laus os. Wb rov qab los saib kuv niam laus dua. Wb los mus saib kuv niam laus nrog peb pais ua ke. Wb pais cuv npe los ces wb rov qab pais nrog niam laus nyob ib pliag thiab, pais saib niam laus ib pliag os. Sawv daws nrog kuv mus ua ke.